Wedyn is Caino wrth y march Lynard Mr Tom ag allan o Blaen Cilla Angel. Lly yn cael ei marchogaeth ar hyn o bryd. Felly gyda Mrs Emily Wally sydd yn beirniadu y marchogaeth, mae'n siŵr fydd i chwilio am ymateb y ceffyl i'w gorchmynion hi, e? Yn bendant ac yn gofyn be mae'r beinod eisiau ydy, ydy amser cyfforddus bod y ceffyl yn just push button maen nhw'n dweud yn Saesneg, bod just dim ond yn gorau gwneud rhyw gorchymyn bach a mae'r ceffyl yn ymateb yn Nicole Mason yn wedi cefnogi'r dosbarthiadau yma dros y blynyddoedd. Ddaren ni weld Nicole yn ennill cwpl o flynyddoedd yn ôl gyda march Pops' Tommy Cockles. A hynny jyst ar ôl i dad hi marw'n sydyn iawn. Ac oedd o'n omisiynol iawn i Nicole oedd hi wrth i bodd yma. Ac mae'r casig fach yma wedi cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn yn barod. Braf gweld y ceffylau yn dod yn ôl ac y llinach yn parhau hefyd. Yn bendant, yn bendant. Yn cael ei farchogaeth gan Emily Wally sydd yn beirniadu y marchogaeth yn y dosbarth yma eleni. Yn dal i wneud i waith yn drylwyr, mae beirniad yr adran EC, Merlod Cymreig Teip Cob, i adfeirch y meirch a'r cesig dros bedair blwyddod. Mae yna ddau ohonyn nhw bellach wedi dod nôl at ei gilydd, y ddau yn beirniadu'r gystadleuaeth yma y bore yma, sef Mr Stuart Morgan o Lanrhydian yn edrych ar gydymffurfiad y ceffyl, ac Emily Wally yn edrych ar y marchogaeth. Mae nhw wedi bod wrth i wanes sy'n 8 o gloch y bore yma, awr a hanner, wedi cael edrych yn fanol ar bob un o'r rhai sydd ar ôl yn y cylch. Wrth gwrs, mae'r rhai wedi gorau gadael, ond dyma'r criw sydd gen nhw i fewn, y ffefrynnau. Ac dwi'n meddwl bod yna patrwm reit daclus yma hefyd. Achos i ni wedi sôn yn y gorffennol bod Mr Stuart Morgan yn hoff o'r olwg y poni, llai o'r cobyn a mwy o'r ferlen. Yn bendant, yn bendant. Mae hynny i weld yn y dewisiadau o'r rhai sydd, sydd ar ôl. Mae'r lot o'r rhai trymion yr rhai mwy o'r teip cob wedi gadael mewn ffordd. Un i hefyd wedi sylwi, a hoffi sylwi y gwed y gwir, ar y ffaith bod wyneb Stuart yn cuddio dim. Wrth gwrs, yn hawdd ewn i ddarllen wrth iddo beirniadu, a dyn ni'n gwybod yn union pa rai oedd yn hoffi a pa rai doedd o ddim yn hoff iawn ohonyn nhw. Ac tynnu wep. Di. Yn nid yn haws i ni felly i gyd feirniadu gydag e. Wel, mae'r stiwardred yn brysur yn cyfrif marciau ac beirir fan hyn yn aros am y canlyniadau. Y ddau yn cael dewis rhyw ar ddau wy credu yn gytun i ryw raddau. I weld yn gyrru ymlaen yn hawdd iawn bore yma ar ddechrau'r dosbarth ac yn trafod wrth i'r cyffyl yma mynd o amgylch y cylch. Oedd e'n ddifyr gweld Emily Wally pan oedd hi yn marchogaeth cyffylau. Rhai yn ymateb tipyn yn haws ac yn fwy ifydd iddi. Y ceffyl blaen yn yr adran yma i Ferlod Cymreig Teip Cob i adfeirch, meirch a cesig dros bedair blwyddod ydy bod yn Ynys Caino ac yn eiddo i Miss Paula Whitlock
yn derbyn yr hiban a'r garden goch a gwennill y gystadleuaeth yma wedyn yn ennill y bencampwriaeth yn yr adran yma tan gyfrwy. Calon y Beirniad yng Nghystadleuaeth Merlod Cymreig Teip Cofi Adfeirch Meirch a'r Cesig dros beder blwydd oed. Llon gyfarchiadau mowr iawn. I bod yn Iscaino ac o ennill y gystadleuaeth yma hefyd yn ennill prif bencampwriaeth yr Adran Ec tan gyfrwy.